How's the thing going, Greg? Oh my god! I've got a reality! See ya! Fuck! Gisli! Oh, come on, Gisli. Alright, guys, ready? Yes! Fuck! Stop, no! Oh my god! Ekki aftur. Nei, ég er þetta fucking brjála. Nei, please ekki. Nei. Fuck, vís. Já, thank god. Þetta búið? Síi. Sko, tilfinningin þú ert að uppi, þú ert bara. Ég fann ekki fyrir neinu, ég bara, ég er að deyja, sko. Hvað er það? That was amazing.